Үртін айының бастағы күнінде Санкт-Петербургтағы датсан 300 жылын таныхтан. Мындық данырлы керекті арылызырға аймық регионардың ұлсынды Пүрүт, Алтай, Тыва жерлерінің хамбылар барғанар. ХКС жерінің андар үш ойын Лама, олың айшықтыстағы ады Роман Кольчиков жүрген. Бұл шорық соның аның шолы буддизм кертін сыхын жерзер инде зары салылшы. Анды ол Шибірге өз ноябрьде 14-ші Далай Ламаның пастағызыны тоғазар. Бір жыл азары шоқ барған тоғазадың үшін. Анан бұл немезелдірі Санкт-Петербургсы бар келгенде, анды тұлы тұл көрін бөші бар. Ол представитель бөші Даламаның Ресейді Батысты Калмакеді үшітіпші. Далай Ламаның тоғазырғы прайсикс қызы барша, оларының пірсілі ғықасидан пасқызы тыва шерінан. Бұ тоғазық тұзында шойын Лама қай пірсі сұрғыларына пөк паларға ізінші. Мында аның андарадыр по учене бұдынат тарадығыт, и аның анда жоқ соғатса әрлекве біреніміз, әнімі сүрергіт, әнімі дегі. И аның андарадыр немі кем бігеріні барышсы, Өн сағыз ағбынды датсан тұрғыз паларға, ол буддизм кертіністі шағын алыншытқан шоның шиылысшан өркі шаянырзар айлынжан орна болар. Аны пүдірірге орын ерткін жылды перілген, ше проект едірге, паза аны тұрғызырға асқынық немес ақшы керек. Пүл күрген айынды дуған пүдіре пасталған, сағым анды көзініктір тұрғызыл парғанар түршедің полы төзелер. Ол шон көзінің темге сығарылшы, паза маң тұстылы еділші.